Garo Hills Tobol ja·dilni jal·angrangko tarina gita ja·ku de·anga. West Garo Hills District School Education Office-ni gita District Level Science Seminar-ko Ajani Secondary School-rango poraienggipa chatro chatrirangna ong·atanga. Tripurao Special Pension Code-ko a·bachengata. Mande saksa Goalparao jikgipa aro depanteko so·ote katanga. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parakate on·ingen. Gitalgipa koborrangko na·simang salanti A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Parakatgimin katta bichongrangko da·o na·simangna joljol rongtalbate nambate parakate on·angskagen. Garo Hills-o ba Living Architecture Root Bridge ba bol ja·dilni jal·angrangko ripinge rakkiangna gita miksonganio West Garo Hills Ajani Deputy Commissioner Ram Singh, Shillong-o donggipa Living Root Bridge Foundation-ni member-rang, Forest PHC, Soil and Water Conservation, IBDLP aro CLLMP-ni official-rang baksa Turani DRDA Conference Hall-o tom·e chanchirimangaha. Ia tom·anio West Garo Hills Ajani Deputy Commissioner tom·bagiparangna aganprakengon, Garo Hills-o ba bol ja·dilni jal·angrangko rikna bang·en cholrang gnang aro badiaba badiaba biaprangode chiringrango wa·ani jal·angrangko kabatenga, indiba Shillong-o donggipa Living Bridge Foundation-ni dakchakanichi ia biaprangoba bol ja·dilni jal·angrangko tarina man·gen ine parakangaha. Chiring chibisik donggipa biaprango prap bolrangko ge·e bol ja·dilni jal·angrangko tarianiara tourist-rangko salbana dakchakanisan ong·aigija a·a ruronganirangkoba champengna aro chiring chibisikrangko tange rakkina dakchakani ong·gen ine Singh aganangaha. Ia tom·anio Living Bridge Foundation-ni chairman aro founder Morningstar Kongtu PowerPoint presentation-ko dake jinmana talataniko on·angengon, prap bolrangko dal·roroatna man·gipa biaprangni gimin aro bol ja·dilni jal·angrangchi mandena namgnirangko talate on·angaha. Chiringrangko re·batna gita Khasi Hills aro Jaintia Hills manderang prap bolni ja·dilrangko jal·ang tarie ian dakgipa Living Root Bridge ba tangkamgipa ja·dilni jal·angrangko ong·ataha inenba Kongtu parakangaha. Ia pangkamnagipa project-ko Shillong-ni Living Bridge Foundation, West Garo Hills Ajani District Administration baksa nangrime Turani DC Park-o Skywalk-ko tarigen aro uni ja·man gipin biaprangoba tarianggen ine Kongtu parakataha. Turani Sambajolo donggipa Pelgadareo wa·ani jal·angrangko ripinge dongkuengani gimin ia tom·anio dingtangmancha Ajit Sangma aro Samson T Sangmana West Garo Hills Ajani Deputy Commissioner Ram Singh-ni jakchi mande ra·pilskaniko on·angaha. Ia tom·anio dongpae jinmana aganprakanggipa gipin manderangara Living Roots Foundation-ni General Secretary Aiban Ni Sienglang Taba, West Garo Hills Ajani DRDA-ni Project Director CN Sangma aro gipinrang ong·achim. Sukrobal salni bako West Garo Hills Ajani District School Education Office-ni gita District Level Science Seminar-ko Ajani Secondary School-rango poraienggipa chatro chatrirangna Turani Dakopgre-o donggipa SMELC building ong·atangaha. Aro ia seminar-ko ong·atanio West Garo Hills Ajani Deputy Commissioner Ram Singh mongsonggipa sokba ong·e bakko ra·angaha. Ia science seminar-ko ong·atanio Ram Singh jinmana aganprakengon, science-ara mandeni janggi tanganio mingsa nangchongmotgipa bak ong·ani gimin mandeni salanti janggi tanganio science-ko ma·sie ra·na gita nangchongmota ine parakangaha. Chatro chatrirang science subject-na kenja goktokengani gimin janabatengon, science-ko dakarikani gnangsa poraina nanggipa subject ong·ani gimin chatro chatrirang somaiko on·e poraina nanga. Indiba katta bichongko ma·siahaode science-ara ma·sina namen altubegipa ong·a ine Deputy Commissioner aganaha. Iana skang ia science seminar-ko ong·atani bidingo Tura Don Bosco College Chemistry Department-ni Associate Professor Madhusudan Shah jinmana talate on·angengon, ia science seminar-ara dongimin subject-ni gimin chatro chatrirangna talate on·angaha. A·dok sorkario kamko ka·giparangni donchipenggipa pension-ko namatna gita Sukrobar pringo salsani Special Pension Court-ko a·bachengataha. Finance portfolio-ko jako ra·gipa Deputy Chief Minister Jishnu Debbarma pension-ni tangkarangko okanio man·enggipa neng·nikaniko namatna niam gita kamko ka·na pension-ni katchario nokdong ga·e on·angaha. Niam gita gualanirangko dakanichi aroba bilsason bichalko ru·utatanichi dingtang dingtang gadangrango jekon rakkienga, walona kingkingming 1000 mang pension-ko namatna nanggipa donchipenggipa mamilarangko namatna nisan ka·enga ine official-rang aganaha. Kamoni neng·takgiparangni donchipenggipa pension-ni mamilarangko namatna mamungni ge·etanirang baksa salgimik Special Administrative Court-ko ong·atengaha. Katchariko nokdong ga·e on·ani ru·utgijan Tripura sorkarini Finance Department, Treasury Officer, Accountant Officer-rang aro Auditor General aro bang·a bangkirangni dilgiparang pension-ni mamilarangni gimin knaatna a·bachengaha. Ia somaio pilak a·dok skotongrango aro a·songni skotongo pension-ni bidingo mamungni sorkarini a·bachengatgipa special court-rangko chipaha ine official-rang aganaha. Uamangni pension-rango manderangni chagrongenggipa neng·nikanirangko olgrokatna iako dakenga. Tripurao batanggimin adita bilsirangna pension-ko namatna adita hajal hajal donchipenggipa mamilarang dongkuenga. Lower Assam Goalpara District Matiaoni mande saksa mija Budbal walo an·tangni jikgipa aro depanteko so·ote katangaha. Bilsi 32 ong·gipa Jaida Banu aro uni depante Jamirul Islamni manggisirangko Bristibar pringo Goalpara District Matia Police Station Sidabari Kalitaparaoniko nikaha. Jaidani manggisiko sko an·chi soling solang namjabegipa obosta aro uni depanteni gitok rasota gnang manggisiko rama kalbat sepangoniko nikaha. Sianggipa ma·ningsani nokdangni manderang Jaidani segipa Yakub Ali ma·ningsa sakgnikon so·otaha ine aganaha. Yakub Ali dosi dakgipa ong·a, ua Jaida aro depanteko salantian dokasata dakronga, sianggipa ma·drangrang aganaha. Jaidani segipa Yakub kate chakenga aro uko sandienga. Sigipani nokdangni manderang Matia Police Station-o ijahar ka·aha. Chinga so·otgipa mandeni kosako sandienga aro ru·utgijan uko rim·e a·kanggen ine police officer-rang aganangaha. Minggipin koborko knangskana, police jegalgipa dolni gisepo nanggrika aro sakdok manderang saknaaniko man·toka. Manipur Lamphel-o mija Bristibar salo jingjengatgiparangko police-ni kenatna boma dakgiparangchi goa aro mikchi ong·atgipa gas-ko satapani ja·mano police sakgniko man·chape komibeoba sakdok manderang saknaaniko man·tokaha. Moirangoni me·chikma saksa mija re·anggipa Sonibaro kae siani ja·mano ua jolni Joint Action Committee meeting-ko ka·aha aro je me·chikmani siako uko so·otaha ine committee janapaha. Langol Taurongoni Lamphel-ona uamang jegale rally-ko ong·ataha. Police Lamphel-o kajia golmal bilongbatna kenchake Fishery Department sepango jingjengatgiparangko rama champengaha. Jinmako tomtomatna gita police mikchi ong·atgipa gas aro mok bomarangko sata goaha. Indake jingjengatgipa aro police dolni gisepo nangriksrangaha, indake sakbri jingjengatgiparang aro sakgni sipairang saknaaniko man·aha. Sakna man·gipa jingjengatgipa sakgniko RIMS hospital-ona ra·angaha. Koboro aganani gita jensalo jingjengatgiparangni sepango mok bomarangko gopretataha, unon sakgni sipairang saknaako man·aha. Budbaro jingjengatgipa dol mamlako CBI-na pakwatchina dabie memorandum-ko Chief Minister N Biren Singh-na on·ataha.